Mejuah-juah, salam, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus. Meriah ukurta, seakap paksana kita banci ncidahken kerembakenta ras Tuhan, i bas kita ermetedeh ate guna ndatken kata rikut ras pasu-pasuna. Sekalenda banci ka kita erperpulungen jabu-jabu, amin gia rikutken judulna e la kita jumpa pedempak ayo labo pulung-pulung, tapi kepulungenta e me i bas pusuh ras ukurta si ersada guna mpermuliaken Tuhan. La sikurangi kehamaten ras kemulian si persembahken man baNa, bage pe tetap semangat kita guna ndatken kebenaren kataNa rikut ras pasu-pasuna i bas kegeluhenta enda. E maka, mari ersikap kita guna bengkat bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, perlebe mari ras kita rende i bas ende-endenta nomor 118, 118, siendeken ayat 1 ras ayat 3. Ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ku adep-adepenNdu ngataken bujur i bas ermengkah ate dingen malem ate kami, Bapa, nggejapken keleng ateNdu. Sabap i bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami, la ngabat ngolangi kami banci ncidahken metedeh ate nggeluh rembak ras Kam. Amin gia la kami jumpa pedempak ayo, Bapa, tapi tetap kami ersada i bas pusuh ras ukur kami, guna mpermuliaken Kam ras metedehken ate kami ngaloken kata ras pasu-pasuNdu. Em sebabna kami tetap lakoken perpulungen jabu-jabu kami. Bapa si ni Surga, persembahken kami kerinana guna kemulian gelarNdu saja. I bas si e Tuhan erpengarapen kami bas meteruk ukur, gelah Kesah Si Badia nemani kami. Terlebih i bas kami ngoge, ngerenungken bahan perpulungen jabu-jabu kami i Pustaka Si Badia nari. Gelah alu bage, idah kami peratenNdu i bas kebenaren kataNdu. Lako ialoken ras igeluhken kami, pakeken kami i bas kegeluhen kami enda. Pedauh pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam dage si terbegi ngerana man kami. Tengkehken pertoton kami, Bapa, sebab reh kami ku Kam i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata enggo iaturken jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, si ibuat i bas surat Rasul Paulus man perpulungen Roma. Suratna i bas bindu 12, surat Roma bindu 12 ayat 4 seh 8. Mari sibuka Pustaka Si Badianta, gelah ras-ras kita mperdiateken bahan perpulungen jabu-jabunta enda. Bagenda kap isuratken. I bas kulanta si sada enda melala ringringna, janah kerina ringring e lit gunana. Bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula. E maka, sipergunakenlah kengasupenta si pelain-lain e, si enggo ibereken Dibata man banta rikutken lias ateNa. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ernubuat, silakokenlah e sue ras ajaren kiniteken. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen guna nampati kalak, sisampatilah ia. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen ngajar, ngajarlah kita. Adi man banta ibereken Dibata kengasupen mpetetap ukur kalak, silakokenlah e. Kalak si ngasup mere man kalak si deban, arus iberekenna e alu ukur menahang. Kalak si lit kengasupenna jadi pemimpin, arus ia tutus erdahin. Kalak si ngasup ncidahken perkuah ate man kalak si deban, arus ibahanna e alu ukur meriah. Enda me kata ndai. Juah-juah, salam sehat man banta kerina. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, wari Minggu ndai enggo siperingeti wari nusurna Kesah Si Badia, kenca kin 10 wari siperingeti ka Tuhanta Yesus nangkih ku Surga. Sope si e enggo 40 wari ia ncidah-cidahken bana, kenca kekekenna i bas si mate nari, i ja ia mate i kayu persilang guna nebusi kita kerinana. Kai oratna maka ilumbaken isingetken enda man banta? Gelah siidah maka kuasa Kesah Si Badia ndai me si ibereken Dibata ringan i tengah-tengahta, ngayuken peraten Tuhan, ras ngidah sura-sura Dibata manteki rarasenna i bas doni enda, i bas Ia mereken AnakNa si Tonggal engkelini kita e. Jadi, Kesah Si Badia mpengasup kita ngaloken Kristus e Tuhan, tek kita man baNa terkelin, janah kerina kalak si tek e lit i bas persadan kula ni Kristus bagi ipakeken Paulus i bas suratna man perpulungen Roma enda. Labo gedangsa kal memang payo surat Rasul Paulus man perpulungen Roma, tapi secara pemahaman-pemahaman teologis, enda me si lengkapna ka kal dari kerina surat-surat Paulus, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah, secara ilustrasi konkret kal ipake Paulus i jenda nggambarken maka persadan kalak si tek e, e me kalak si enggo ngaloken Kesah Si Badia ndai ringan i bas ia, tek ia man Tuhan Yesus, ndatken keterkelinen ia, maka kerina ia adalah bagian dari kula ni Kristus. Adalah bagian dari tubuh Kristus, siapapun di ia, bage me isingetken enda. Jadi, la lit kalak si tek si la lit inganna i bas kula ni Kristus. Janah labo saja la lit ingan, labo la lit si la lit inganna, tapi pe labo lit si la lit gunana. Ertina, kerina lit inganna, kerina lit gunana. Bage me kita enda, e maka la kesilahen sada pe iban Dibata, maka tetep kalak lit ertina ras lit baginna i bas kula ni Kristus. Sidat kita arah kai si isehken Paulus man perpulungen Roma enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, alu kata gendek sederhana maka kula ni Kristus genduari, Ia enggo ringan i bas Surga kenca kenangkihenNa, tapi nusur Kesah Si Badia man kerina kalak si tek, maka wujud kula ni Kristus e, e me gereja. Jadi, gereja e me kula ni Kristus genduari i tengah-tengah doni enda. Jadi, e me persadan kalak si tek. Tiap kita kebaktin kal si belasken e i bas pengakun kinitekenta. "Aku percaya kepada gereja yang kudus dan am," ninta, me kin, persadan kalak si badia, ninta i bas pengakun kinitekenta. Jadi, e labo ngerana soal denominasi. Tapi e ngerana soal kalak si kerina si tek man Tuhan. Ya, anak dia tentu kinitekenta e yang lebih memahami kinitekenna adalah Dibata sendiri ras si bersangkutan. Tapi harus sipahami ras sialoken bahwa kerina kalak si tek e mau di denominasi apa pun di ia, adi memang ia kalak si tek, Kesah Si Badia meteraina, maka ia adalah bagian kula ni Kristus, senina ras turang. Jadi, lau kelit oratna turun memang gereja-gereja banci lit perubaten, lit perjengilen, ape ka persaingen, ape ka ungkapen-ungkapen kantong-kantong lahan si pakai megati. Adi secara denominasi megati enda tersinget. Seh maka i PGI nari enggo sempat ipedarat kai si gelari LDKG, lima dokumen kekuasaan gereja. Jadi jemakenta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi Pustaka Si Badia enggo ncidahken maka persadan kalak si tek e, si garis bawahi. Jadi labo denominasina mage kin enda, tapi kinitekenna man Tuhan Yesus, uga Kesah Si Badia meterai man bana, maka ia me gereja, ia me kula ni Kristus. E maka, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, belang-belang doni enda, kerina kalak si tek e, e me bagian dari kula ni Kristus, gereja. E maka, ya, perlu sicatat bahwa e lit i bas persadan, persadan si paguh i bas Tuhan, em gereja. Jadi, wilayah nge ngenca banci nirangken kita secara fisik. E maka GBKP enggo cukup dewasa guna menata dirinya sebagai kula ni Kristus. E maka labo lit terpecah belah gereja. Mari siperdiateken alu metenget lebe i bas perlumba enda si ingetken banta, maka kita GBKP Runggun Simpang Marindal. Jadi labo Runggun GBKP Simpang Marindal. Tidak ada GBKP Simpang Marindal, tidak ada. GBKP hanya satu, adalah bagian dari kula ni Kristus, mage kin enda, yang bertempat di Simpang Marindal. E maka je runggunna. E maka penggelaren si tuhuna enggo pas ban GBKP enda, klasis pe bage nge. GBKP Klasis Medan Deli Tua, karena wilayahnya sekitar Medan dan Deli Tua. Seri nge, sada nge ras Jakarta, Banten, Denpasar, Bali. Wilayahna nge ngenca berbeda, jah ia, tapi kita sada. E maka tik nari ngerana kita soal mutasi-mutasi pandita, ola kel lit si rubat-rubat kerdadanken si e, sebab kerina kita sada persadan ras Kristus. Kerina e seninanta ras turangta, senina ras turang. Anem gia perpudi enda, termasuk gerejanta Simpang Marindal, mengadopsi gelar-gelar i bas Pustaka Si Badia menamai sektor-sektornya. Kita make Epesus, Smirna, Piladelpia, Laodikia, ras si deban, na pitu gelar si pake kita mage kin. I runggun si deban pe lit perpulungen Roma, lit perpulungen Jerusalem. Si tuhuna, ya, lit ka nge argumenta di ngerana kita soal alasan-alasan mengadopsi gelar enda, gelah musuhna ngingetsa, gelah ada turah kecintaan ras si deban. Tapi secara hakiki, i Indonesia enda labo lit perpulungen Roma. Perpulungen kalak si tek Roma, i Roma inganna, labo lit Indonesia enda. Labo lit i Simpang Marindal enda perpulungen Epesus misalna. I Epesus, Epesus inganna, enggo surati Paulus nai pasal zamanna i Epesus mage kin. Ertina ateta gelah sidah bahwa hanya wilayah memisahkan kita. Senina-seninanta si Efesus adalah sada kula ras kita i bas kula ni Kristus. Jadi, e lebe pemahamenta senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, gelah ula bergeser pengangkanta gereja enda. Kam ja gereja GBKP, oke, berjemaat di sana. Tapi enggo kenca la siakap e denominasinya, lanai siakap seninanta. Bukan seperti itu pola pikir orang yang percaya. Kerina kalak si tek man Tuhan Yesus, tanam dia bagi kata kami nai, si tek e, si pasna kal dirinta ras Dibata, kena metehsa, bage kin. Adi aku kalak tek ningku, ya, e me. Tapi si mbagesna aku me metehsa ras Dibata, bage kin. Tapi la lit alasenta ngatakensa bahwa karena kam bukan di GBKP, kam bukan saudaraku seiman, la bage senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Malah sedikit ekstrim banci bahasanta untuk menyentak kita, perenungen nge enda, ini bahasa perenungen, bahasa perenungen. Jangan-jangan justru kita enggo bas GBKP enda, tapi sebenarnya belum dimeteraikan dengan Roh-Nya yang Kudus. E maka bas GBKP te kebaktin bukan bagian dari tubuh Kristus. Harus jadi persinget saja, ya. La berhak kita menghakimi siapapun. Tidak berhak kita menghakimi siapapun. Tapi Paulus ndai ninget sinabur pulung Roma maka persadan kalak si tek e, e me kalak si enggo ngaloken keterkelini dilu Dibata nari meteraiken alu kesahna si badia. Kita adalah bagian tubuh ni Kristus. Lebih ndauh asa si e, senina surang, enggo ndai isingetken man banta maka alu bage maka tep-tep kalak si tek lit inganna i bas kula ni Kristus dan merupakan bagian dari tubuh Kristus itu, dan semua itu punya fungsi. Punya fungsi. E maka enda me si perlu si stressing sekali enda i bas bahan perpulungen jabu-jabunta, maka la lit kita, la lit temanta si la lit oratna i bas perpulungen enda. Pertanyaannya adalah, apakah kita sudah bisa mengkondisikan teman-temanta ndai rikutken fungsi si itetapken Dibata man bana i tengah-tengah persadan kalak si tek? Ngerana kita soal talenta misalna. Enggo me kerina talenta perpulungenta si gunaken dalam kegeluhen beribadah, berjemaat i tengah-tengah doni enda. Eng persoalenta, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah em pe sekali enda jadi perayakenta. E maka la banci lang metenget, megermet kita guna ngeteh kai pemere Tuhan man banta, man temanta, ras uga kita makeken pemere Tuhan e guna kegeluhen rikutken si ngena ate Dibata i bas persadan, kesaksin ras pelayanan gereja. Jadi, i bas persadan, kesaksin, pelayanan gereja dingen e, ula kita rukur hanya komunitas kalak si tek ndai ngenca. Ngelaken keleng ate Tuhan. Ku di luar, katakenlah, adi siban istilahna, lang labo mehuli kal bage bahasa situhuna, tapi gelah siangkan kita. Ertina, ku di luar komunitas kalak si tek pe, kita harus jadi bagian, adi kin ndai bagi singetken bas bahanta ndai, lit si kengasupen mere man bana, merelah ia. Enggo igunakenna dirina, tidak peduli apakah itu untuk saudara seiman atau bahkan di luar, karena itulah panggilan Tuhan, senina surang. Jadi gelah ula ka kita rukur nggunaken talenta-talentanta ndai secara spesifik hanya untuk bagian dari kai si gelari kula ni Kristus e, lang. Bukan kegeluhen kalak si tek e, tapi kegeluhen si tek e hakikatna adalah diberkati untuk menjadi berkat di dunia ini, labo untuk dirina ras teman-temanna saja ngenca pe. Malah Tuhan Yesus lebih ekstrim ngatakensa maka di teman-temanndu saja nge si ikelengindu, kai kin oratna kam nina. Kalak ah pe bage nge nina, ya, maaf bahasa sedikit pasaran, senina ras turang bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage dage, maka enda me hal utama si tangkap kita sekalenda arah renungenta enda, maka kerina kita adalah bagian tubuh Kristus. Temanta pe bage. Alu bage, kerina kita erguna i bas kinirajanNa e. Pertanyaannya adalah, kuga kita enggo menggunaken, makeken pemere Dibata ndai bas dirinta, semaka kita, temanta, teridah, erguna i bas rana sentuhan. Em si perlu sipegemetken enda. Adi langa, itulah kesempatan mamanta merenung, pegemetken sama tenget guna ngenen talenta-talentanta, pemere-pemere Dibata man dirinta sekalian. La lit si kesilahen. La lit kesilahen. Janah enda kita menyongsong musyawarah sidi jemaat. E pe salah sada cara GBKP menyatakan bahwa semua warga terlibat untuk perdalanan gereja Tuhan. E pe, sigunaken e momen enda, sitotoken ras adi lit ide-ide kuga kita banci bereken masuken gelah terlibat kerina anggota perpulungen, sibereken masuken gelah banci sidalanken ras-ras gelah ula lit kesilahen. Ya, memang secara kegeluhen pe megati kal enda me sada hal si jadi perukurenta, dalam tanda petik, ula ipake kami gelar kegagalen. La ipake kami gelar kegagalen, tapi enda si jadi perbebenta. Sebab apai ka kita berlatar belakang kalak Karo, kalak Batak. Kalak Karo utamana lit dahin-dahin perpulungen, adi labo kak nai erguna i je, kisat kal ia. Tapi dipentingken ia i je, keri pe nggit ia. Jangan-jangan ini yang belum kita kondisikan semua jemaat kita, seh maka ada yang merasa menumpang, numpang i bas jemaat. Nah, sekali nari senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus, la lit sada pe di antara kita numpang bas gereja enda. Kita terlibat langsung. Kerina imamat yang rajani, nina Paulus, nina Petrus ka i bas suratna man perpulungen-perpulungen kerina senina ras sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage poinna. Janah secara contoh ndai isingetken maka piga-piga isinget i je, ernubuat, ngajar, mimpin, nampati, petetap ukur kalak, ncidahken keleng ate, erbage-bage si i. Persoalanna adalah, sekali nari, apakah e igunaken? Anem gia enggo igunaken, harus e igunaken bagi catatan ndai si kekena, maka harus e ibahanna alu erpersukuten ras alu ukur meriah, rikutken si ngena ate Dibata. Jadi, tidak ada di situ masing-masing menonjolkan dirinya, tapi guna kemuliaan Dibata. Jadi, aku talentaku bernubuat, bernubuat e kanca kuakap penting, janah e ka kenca kuakap pemere Dibata, itu yang tidak benar. Jadi, kerina si ibereken Dibata e mehuli ras seri ergana i adep-adepen Dibata. Paling tidak, nggeluh sikeleng-kelengen lit kengasupenta kerinana. Tapi secara spesifik, pasti Tuhan berekensa, erlajar kita e, erlajar ka kai si bas temanta, erlajar kita uga ngeranggutsa e, seh maka bagaikan Kristus hadir di tengah-tengah dunia ini menjawab persoalan-persoalan yang ada di dunia ini, demikianlah gereja hari ini bisa menjawab pergumulan-pergumulan dunia ini. Sebab kerina kuh ibereken Dibata man gerejana. Lit si ngasup petetap ukur, enda masa pandemi Covid. Mari, labo harus diaken, pertua, pandita. Tapi tetep kalak si tek man Tuhan, adi ibereken Tuhan talenta guna petetap ukur, lakokenlah, bage kin enda. I tengah-tengah pergumulenta, imbas protokol kesehatan, terganggu perekonominta, lit temanta di-PHK, seh maka banci jadi lanai terbuat uang sekolah, perpan pe enggo terganggu. Kalak si lit buatenna, ya, berinisiatiflah sebagai bagian jadi tubuh ni Kristus, melakukannya dengan penuh kasih. Ya, adi banci iaturken secara runggun, oke, tapi adi langa ula sikurangi ukurta nampati. Malah bagi si ingetken kami ndai, bukan hanya di intern komunitas yang kita anggap senina ras turangta, tapi mungkin di luar komunitas si gelari kita e pe adalah bagian dari tanggung jawabta senina ras turang i bas kekelengen. Ertina bahwa kerina e la siganjang teruhen ras la lit si ipermuliaken, Dibata ngenca ipermuliaken, ras gunaken dem keriahen ukur sebab rehna bas Dibata nari, guna kemulian Dibata, ras guna anak-anak Dibata, terpujilah Ia, em si arus silakoken senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Alu bage, enda me jadi kesangapen keriahen ukurta sekalenda ilumbaken man banta bahwa siapapun kita ini adalah bagian tubuh di Kristus. Dan siapapun kita ini berguna di kerajaannya Allah. Sekali lagi pertanyaan kita, bagaimana kita terlibat langsung bagi si ngena ate Dibata. Mari, ula kita sihambat temanta, tapi sibuka peluang man dirinta ras man temanta kerina, ilibatken Dibata i bas dahin-dahin si atena sidahiken. Secara bahan diskusi, perlu jadi perenungen man banta diskusi kita. Mungkin secara PJJ-nta, sektorta banci kita diskusi arah WA group PJJ-nta. Nomor sada nina, turiken kidekah enda seh i ja sitandai dingen sipakeken talentanta si lit bas kita. Enggo disingetken kami, cubaken ya. Adi mungkin temanta, termasuk gerejanta, serayanta, penditanta, langa ngasup ngidahsa, cuba rukur kita, kai siakap, turiken. Gelah banci ingetken ras erlajar ka kita, uga kita nggo nangensa. Ula si mela-mela, sebab sekali nari labo ninta ndai ngagahken dirinta. Labo enda guna menonjolkan diri, lang kal, tapi gelah ola kal sempat bagi ate Tuhan kita erguna, tapi jadina erdandanken sibuni-buniken, itambur-tamburi, tahi si gia namburisa, si bansa la igunaken, engkari ras kita meling iban Dibata, mage ras kita kari itembehi Dibata, ban kiniulin e sibuniken. Talenta me singet hukumna, ditanemken nina merawa ia, buat si bas ia mbengken ka nina. Jadi ola kal sempat e jadi senina surang. Si peduaken, ban sada komitmen janah lakoken sebagai aksi nyata i bas perpulungen, kuga talenta si lit bas kita erguna nandangi perpulungen ras masyarakat sekitar. Piga-piga kali enggo silakoken enda, anem giot kuakap perlu denga sitingkatken. Masa pandemi pe bagenda, pandemi Covid pe bagenda, secara sektor kuakap enda banci silakoken senina surang. Cubaken sidiskusiken enda bas sektorta, uga gelah kerina talenta-talenta si lit bas perpulungenta e banci igunaken guna nehi hakikat gereja dalam bentuk persadan, kesaksin, pelayanan, terlebih bas pergumulan-pergumulan si lit i sekitarta ndai. Jadi adi lit ide-ide guna kiniulinta ras-ras secara runggun, enda bengket me kita ku bas musyawarah si di jemaatta, bereken usulen arah serayanta ras arah pengurus PJJ-nta, gelah banci sijadiken e jadi programta, seh maka seh sura-sura Dibata, tak ada yang tidak mendapat tempat di tubuh Kristus, dan tak ada yang tidak terlibat untuk melakukan apa yang Tuhan kehendaki, sebab kerina kita erguna i adep-adepen Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si peingetken man kami maka kerina kami enda e me kalak si tek ku Kam, bagin ni kula ni Kristus. Ras kerina ndatken kiniulinNdu, ras erguna nehken sura-suraNdu. KesahNdu si Badia Bapa pengasup kami ngidah ras makeken kerina kiniulinNdu e, subuk bas diri kami, bage pe ras teman-teman kami, gelah banci erdalan sura-suraNdu. KesahNdu si Badia si pengasup kami kerasa i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas perpulungen jabu-jabunta, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, sipenangkih ende-enden pujinta man Tuhan i bas kitab ende-endenta, ende-endenta nomor 209. 209, siendeken ayat 4 ras ayat 5, ayat 4 ras ayat 5. Erbage-bage pemere man banta kerina, tujunna sada me kepe terpuji Dibata. Ersada ukur, o Kristen Dibata. Amin. ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas keleng ateNdu si tetap jujur man Kam man kami si la erkeri-kerin. Terlebih tangkas igejap kami maka kami enda bagin ni rarasenNdu kap i bas persadan kula ni Kristus. Janah i bas si e me kami nggeluhken kegeluhen kami, anem gia erbage-bage pendahin, pedauh-dauh ingan kami tading, tapi i bas persadan kalak si tek nanami kami keleng ateNdu, Tuhan, ras simparna pemereNdu si erbansa, katawari paksa pe ngasup ngataken bujur man baNdu. Paksa enda kami ermalem ate banci mereken persembahen. Jadi dage kemulian gelarNdu, guna kiniulin gerejaNdu, guna persadan kesaksin pelayanen, terkhusus guna ndalanken dahin kekelengen erdiakonia. Jenari tole kami erpengendes ku adep-adepenNdu kerna kegeluhen kami enda, dahin usaha ras aktivitas kami. Gelah igejapken kami, anem gia erbage-bage ras pedauh ingan kami ndalankenca, tapi tetap inget kami e me kami enda bagin i bas persadan ni kula ni Kristus. Alu bage kerina ilakoken kami bas penegu-negu ras babaindu, maka e kerina guna kemulian gelarNdu, ras tek kami jadi kiniulin man kegeluhen kami. Tersehi sura-suraNdu kalak si tek i bas kami, kami ipasu-pasu guna jadi pasu-pasu. Janah i bas e malem kel ate kami, tentu la ibere Kam kami juru kemalun kekurangen, tapi simpar kami bas perkuah ateNdu. Bapa, i bas paksa enda pe, ertoto kami ku Kam. Kerna anak-anakNdu si tek man baNdu i belang-belang doni enda. Ntah i bas denominasi kai gia ia berjemaat. Tapi igejapna di KesahNdu si Badia, jadi cap, jadi tanda maka ia jadi kalak si tek. Maka ingetna maka ia i bas bagin persadan kula ni Kristus. Janah alu bage Bapa, banci naruhken kami ku bas persadan gereja i tengah-tengah doni enda, naksiken Kam ras keterkelinen keleng ate si rehna bas Kam nari. Sebo lit perjentingken, perjengilen, persaingen, ras erbage-bage hal si ncidahken kemedonin i bas perdalanen gereja. Pasu-pasu Kam pe kemahen-kemahenNdu, serayan-serayanNdu. Mungkin i bas doni igelari kami pemimpin-pemimpin gereja. Anem gia Kam nge pemimpin agung kami. Tapi bas si igelari kami pemimpin gerejaNdu doni enda turah bas ukurna maka la terpersirangken sada pe kalak si tek i bas persadan kula ni Kristus. Bapa si ni Surga, bere kengasupen ngidah peratenNdu e i belang-belang doni enda. Terkhusus pe GBKP, banci ncidahken persadan si paguh, persadan kula ni Kristus. Seh maka mbelang gia wilayah, dauh-dauh ingan kami tading, nterem kami serayanNdu si ngelai Kam, ersada ukur kami kerina guna kemulianNdu ras ndehken sura-suraNdu i bas gerejaNdu. Bapa, endesen kami peralan gerejaNdu guna ncidahken si e. Jenari bas paksa enda ertoto kami ku Kam kerna perdalinenna, termasuk perpulungen jabu-jabu kami enda. La terligen matandu tedehna ate kami, Bapa. Banci jumpa pedempak ayo subak i bas pertoton i bas kebaktin Minggu, bage pe perpulungen jabu-jabu kami. Tapi ngukuri kesehaten kami kerinana rikutken pergumulen kami, langa ilakoken kami secara bebas, tapi tek kami, Bapa, banci ilakoken kami kentisik nari alu tetap ndalanken protokol kesehatan. La kami mbiar, Bapa, adi ilakoken kami tanggung jawab kami Semaka e terlakoken alu mehuli. Pasu-pasu Kam serayanndu, muat kepentaren, erpalasken kepentaren si bas Kam nari, muat si mehuli guna dalan kami ras-ras. Jenari bas paksa enda endesken kami teman-teman kami, i bas kerina pergumulenna, terkhusus kesehatan Bapa. Mari pepalemken kerina teman-teman kami si penakiten, sehat mejuah-juah ia bekas pemasu-masundu, nandangi kerina si ilakoken man bana pe. Semangat ia Bapa ndauh bas karung ate. Jenari tetap ertoto kami ku Kam, kerna peralin bangsa negara kami enda, terkhusus pemerintah kami ras perangkatna pe jayam Kam, gelah terbuat suatu kebijakan guna kiniulin bangsa enda, ras ajari kami rakyat mendukung si mehuli e. Bage me Bapa, umputun kerina dahin-dahin kami, erpengendes kami ku Kam, tetep singgang si deng kami dahin si lakoken kami, Kam saja si terpuji. Enda pingko-pingko kami, enda pertoton kami. Endesken kami radu-raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Pereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si la nari. Sebab Kam kap si mberat kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, salam sehat, PJJ-nta enggo dung, seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikut. Tetap bersikap kita guna menyongsong musyawarah sidi Jumatta si baba bas pertoton, ras sibereken usul-usulta arah serayan ras pengurusta. Tuhan masu-masu kita kerina. Amin.